Oi, ma·gipa. Kringoba mamungko cha·a dongja mingna okkriawe, cha ra·e sangmudana. Ra, dakode, anga cha nongmangkoba dake ra·enga. Ha, minbaraha ne. Tarikmama, uditi Isolode ra·chengamo, ringna skang cha·na skang. Bi·sarangara chakatkuja ne, da·onan? Bau, da·onan chakatkujaba, attamrango bachibarang roang ande. Oe namo bi·sarangba, aloba kattarabe bija. Walon bachiban jitni akon irangde. Aba agani mijarokna. Haya, rang lamai bijok. Mikkang antire Easter mande ong·aha mikkuan tagipa. Oe, mikkang antire ong·enjokai. Inanba bi·sarangkoba, bi·sa desarangba kenchaka. Aganora kattaraja bi·sa desarangba. Namara bachiba ia giba jongguarangde ringe cha·emna. Gari accident ong·ana, bike accident ong·ana, dakgrik su·grikana, nakosa knarea. Inanba rikmankoba agani nengachim. Kattaraja bi·saba. Easter mandena skangrang beng·e sani nibo bi·sako. Amtakode dongbo anga nokni kamko ka·chengkuna. Aya, rikmanmara, rikmanko dime sasambora, da·onaba chakatkuja biara. Am, da·o, dime satna dong. Rikman, o Rikman, da·onaba chakatkuja, walo bachi jim·eming. Kringo chumchumchipa. Chakat, chakat. Ambun jik gnang matgen chonigen ia bi·sade. Ma pani katakoba ra·ja ia bi·sa. Poraibo noba poraija. Waloba bachin jim·pila ia bi·sade ambun maiba ong·osa ma·sigen. Maikosa batatpila pringgimik, chisan chisinakpilja. Ia bi·sara waloba bachin jim·pila. Ia ripeng sakgni batiko cha·a dakemung walchipajok. Are ian, angara okta ija, guna. Oi, dost. Ia bi·sara tangka balan chekaiama, bachin roangpila saman re·pila, iango tangka dongjaba da·orode. Tangkaba nanggimin iakon salsisi. Senggnang re·bapilbo ajechi re·angoba, agre jujunabe, da·oro somairangba namja gipja. Hai, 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 ta·rakko bro. Hai, ong·e, rot nok. Sokbajok. Oi, sokbajok ba. Mirang cha·bajok na? Cha·bajok cha·ade, bijaksa toija. Nara. Aba mi cha·en na aratana on·bai roenga. Ipi kal·e roba arat lade maiba alamala nomil silsila post-rangko nikjokote post ka·e nina sikma nama misa. Bal·gana ba. Skang ua nang·ni esko mijao anga nikparaba. Badio. Oi, bajalo silpatang rakenga. Oh, da·ode nika ong·jajok ane. Oh, na·ade nikote mikbok pel·genchim. Nika ong·oba angko nikon kataia hana bia. Oh. Angse ia photo nikgipa? Isla chimseng. Iana chingni classmate-an ba, ia ango number dongaba. Ba, chingo number donga, ia da·o. Profile mo WhatsApp-o nisokna man·gen ba. Chingni classmate-an ba, iara. Oh, ian, ian, ian. Ian ba? Oh, ian, ian. Angno na sangpita. Tarang bura. Hane no? Acha, de, de. 87. 87. 988. 988. 90. 90. 327. 327. Bimingde mai mingachim mosa? Bimingara Sengchi. Sengchi mo? Oe, Sengchi maichim? Nang·pani maharirangan ba biara? Oh, da·oba tai ia ba. Oh, dakode. Edangna namjona gnok. Da·o man·jokode nang·na alamala ringa cha·aniko on·gen banga. Hai, dakode baskobarang rotenok wallaba wallangengjokbea. Acha, de, dakode. Yang hai. Hai, itu apsan abe kita ninggi nok ba. Oe, hai, dakode apsan sana. Ko patniangde, biara ibarame baja banana sopiangaha. Hello. Hello. Na dang seba kujama? Angari nun ba·chi ni sengjok, na seba biapona sengjok ni hari. Tarak babu. Oh ya, dia untuk ramah down fine. Amang de, down tarak ya. Ma dang sokbara, ba·chi ni jare sengjok ade restaurant sameng hachim. Yar, please, come on, open mo, tai. Sorry, ino rogin ma, bano rogin? Au, sonchiti side ka kayo. Nga adet manderang, maikoba songdini. Newsrangko nie rona Watasongpra nono pagipa. Ong·ode, ong·aigenba. Nono pagipa, Rikoan pagipa ma·ang nokdangni gimin knajokma. Ma, mai ong·a bisong nokdangara? Degipa, Rikoanara ma·gipa pagipani tangka paisako bi·e, churing chupeke, salanti nomorrangko ro·dile, ong·gija kamko ka·engaba. Ma, biara diksa dongenga. Ma·gipa pagipade salanti brimna gisik nangenga. Aro bi·sade diksa dongenga ma. Ian bakde, gital manderangde, churing chupeke roode, sigenma, tanggenma, aro bi·sade. Oimo, ma·gipa pagipa, ma·gipa pagipani toromna gisik nanganiko nike, ja·mano gisik on·naba donga, iaba? Nikaigenba, ja·mano, ini name gisik on·a. Da·alde gital mande. O Rikoan ma·gipa. Maina ba·chima? Ate rubber sangba on·chana? Wow. Barirangchi ingna gue ge·brangko niroatchana on·chipatmata. Ate rubber sangbora. Ola ingna bari ang sangbora. Au, artaroba. Da·o ra·anggenba. Ba·chime re·na ra·chima. Ja, gue ge·brangko niroke sana insa, rura artaningna. Da·o rode guerangkoba niroka dongja, niroke roibo. Da·ode, naba kam ka·atbo, mo. Awa, do ate galgalingna, eu, yang lakda. Bani ni ate. Ino namai nikera? Namai nikera mo, asme? Mo, tena mainon? Kan jaki biakan. Kimo? Hai, donai nok. Masuk tahu deh. Hai, hai, hai. Sorry, roman seran dong sejong sa. Wow, ada udah di sini lah. Hai, hai. Mai ong·jok. Indakane namen da·sik ka·sine salgina gana chimba. Da·sin na·songko ka·sine salgona chimba. Sawan ka·atenga? Ia sawa phone number ta ka·atenga, Rikoan sa. Sawa sera. Hello? Hello? Rikoanni pagipama? Ia mangde bike accident ong·manjok, truck kal·e babo. Degisa? Manusa? Oh, kuan nangba? Kuan nangba? Maina bachima? An·chingni depante kuande, botalamja. Bike accident ong·ana. Kuno kudalga. Anga ia channel. Apa sapa ini? Dia bosan uyan chongkoba. Acha dia bang sina. Ai ai na kumo. Aro sa bujo. Leken dakani nimon laga chim. Rukwan! Rukwan! Dakanimin, agalpa nang·ko bichakora. Kata dunakona. Ia film-ko chinga darangni nokdangnikoba ra·e tarija, indiba bang·bata nokdangrangkon nikna gita man·a. Saniba nokdango ma·gipa pagipa toromna gisik nangdilgenchim ong·oba, degiparangni ong·gija dake janggi tanganiko dakgipa a·selrangko nikna gita man·a. Ia film-ko tarie china gita chinga didianiko on·aha aro chinga ia film-ko name chu·sokatna man·aninaba chinga tanggipa Isolkoba mitela aro na·simang nisoenggipa sakantikoba mitela. Aro na·simang nisona sikenchim ong·ode, episode part 2-ko nisona gita man·taigen, mitela.